Альбинӕ уыйбӕрц къопи дӕ нӕ бахъыгдардзӕн? Цы фауын, куыдз бирӕ рӕстӕг то нӕй. Истӕмӕй йӕ уӕддӕр баив. Цымӕ цӕмӕй? Цикорийы кой искуы фехъуыстай? Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, къофи ӕнӕниззийнадӕн пайда нӕу зӕгъынч. Фӕлӕ ӕз цалынмӕ зайӕгойнӕ миниуджытӕ мосбӕрӕг кӕнун, ӕрмӕджы пайда нӕ кӕнун. Фенджызтӕмӕ дӕр сӕ миниуджытӕй хайджын у. Цикори иронау хонынч стъӕлхо ӕмӕ йӕ ӕз дӕр афтӕ хонджынӕн. Ахуыргонд адӕмыл рагӕй рӕвӕрдтой сӕ сӕст. Афтӕ рауадис, ӕмӕ джы ирон адӕм уыйбӕрц ницы пайда кодтой, фӕлӕ мах нӕ сыхӕгты стӕй ахуыргонд адӕмы зонындзинӕдтӕм уӕддӕр ӕркӕсдзыстӕм. Цъӕх къуымы уӕздан бадт кӕны стъӕлхо, сырх къуымы та кофейы нӕмгуытӕ. Уӕдӕ дзы чи у пайдадӕр ӕнӕниздзинадӕн, чи рамбулдзӕн ботаникон ерыс? Ну, цикорий достаточно известное растение очень многим. И Цикориимӕ абаргӕйӕ кофе тагъддӕр скусы, стӕй йӕ ахадындзинад дӕргъвӕтиндӕр у. Йӕ бӕллӕх дӕр уый мидӕг ис, ӕмӕ туджы ӕлхъывдад уайтагъд фӕфылдӕр вӕййы, дадзинты туг рӕвдздӕр ауайы, зӕрдӕ тынгдӕр скусы ӕмӕ адӕймаг йӕхи рогдӕрӕй ӕнкъарын райдайы. Фӕлӕ кофейы куыст куы фӕвӕййы, кӕнӕ та кӕмӕн нӕ тайы, уый йӕ куы бануазы, уӕд ахӕм адӕймӕгты уавӕр бӕрӕг февзӕрдӕр вӕййы. Раст ма цалдӕргай хӕттыты дохтырты ӕххуыс дӕр бацагурынц. Ахӕм фӕстиуджытӕ нӕй цикорийӕн. Кӕд йӕ ад кофейы ады хуызӕн у, уӕддӕр йӕ миниуджытӕ сты фӕлмӕндӕр ӕмӕ адӕймаджы уыйбӕрц нӕ бахъыгдарынц. Хъыгдарын нӕ, фӕлӕ ма йӕ йе нӕниздзинадӕн цыдӕр пайда дӕр ӕрхӕссынц. Уӕдӕ хатдзӕг у ахӕм. Уӕхимӕ кӕсут, уӕхимӕ хъусын зонут ӕмӕ уын нӕдӕр кофе, нӕдӕр стъӕлхо ницы зиан ракӕндзысты. Уӕлдайдӕр цалынмӕ адӕм кофе сымынч, уӕдмӕ стъӕлхо фылдӕр кӕны, ӕмӕ уый мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Цы дзы агурыс? Мӕн фӕнды мӕ сахарадоны стъӕлхӕн дӕр бынат скӕнын ӕмӕ йын йӕ мыггӕгтӕ агурын. Ӕмӕ ӕз ын йӕ мыггӕгтӕ никуы федтон. Ӕз дӕр ын сӕ никуы федтон, фӕлӕ йӕ иу къалиуыл ӕртӕ минӕй къаддӕр нӕ вӕййынц. Сӕ хъуамӕ ссурон. Донджын ӕмӕ уымӕл зӕххӕй фӕстӕмӕ сӕры алы рӕтты дӕр. Уарзы хус ӕмӕ дымгӕ кӕм зилы, ахӕм бынӕттӕ. Хъыгагӕн, хохы нӕ фӕразы, быдырӕй уӕлӕмӕ ныххизы. Цы хорз уыдаид хӕхты ма ахӕм цъӕхсаст рӕсугъд къутӕртӕ куы уыниккам. Фӕсарӕнты йӕ тынг уарзынц ӕмӕ йын хицӕн сахародӕттӕ скодтой. Сахуыргонд адӕм ӕдзухдӕр хъуыдытӕ кӕнынц, сӕ хуызы маджы спайда кӕной, ууыл. Бӕгуыдӕр кӕнынц. Стъӕлхӕн ис бирӕ хорз миниуджытӕ ӕмӕ дзы иу тынг фӕздис мӕ зӕрдӕмӕ. Исчи бирӕ инулин. Уый сӕкӕры бӕсты хорз ссӕуы, ӕмӕ адӕймаджы адджинаг уыйбӕрц нал фӕхъӕуы. Махмӕ нордодӕм уыйбӕрц нӕй. Фӕлӕ фӕсарӕнты уӕлдай уазал хосӕй алы аз дӕр бирӕтӕ амӕлынц. Ахуыргондтӕ джы кусынц ӕнӕхъӕугӕ фиусы низтӕ расайы, уый раиртасыныл ӕмӕ сӕ адӕмы смӕллӕг кӕныныл. Бӕллӕх уый мидӕг ис, ӕмӕ сӕ хӕринаг нал бӕззы, исчи бирӕ зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ. Махмӕ уыцы хъуыддаг бирӕ хуыздӕр у. Ма мӕм кӕсут, ӕз дӕнцӕгӕн нӕ бӕззын, фӕлӕ нӕ культурӕйы нордодӕм кодджын никуы уыдысты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр нӕхиуыл хӕссӕм. Иннӕ хъуыддаджы тыххӕй та уын афтӕ зӕгъдзынӕн. Кӕд нырма ахуыргонд адӕмы бирӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй ацы дидинӕджы миниуджытӕ кӕронмӕ раргом кӕной, уӕддӕр нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ стӕлхо зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ дӕр кӕй сыгъдӕг кӕны. Обладает успокаивающим средством. Ну, главное достоинство цикория, конечно... Йӕ сӕйрагдӕр куыст тугимӕ у, глюкозӕйы бӕрц къаддӕр кӕны. Сӕкӕрниз кӕмӕ ис, уыдонӕн стъӕлхӕ тынг пайда уыдзӕнис, фӕлӕ зиан дӕр хӕссы. Дадзинтӕ уӕрӕхдӕр кӕны ӕмӕ уый тыххӕй туджы ӕлхъывдад фӕкъаддӕр вӕййы. Стӕй йӕ сывӕллӕттӕн ӕртӕ азмӕ ӕмӕ ӕнхъӕлцау цы сылгоймӕгтӕ сты, уыдонӕн дӕр нӕй нуазӕн. Мӕ ныхасы разӕй фӕсис. Ӕнӕ дохтыры уынаффӕ иу кӕрдӕгӕй дӕр пайда кӕнӕн нӕй. Кӕннод уӕхицӕн исты знаггад скӕнджыстут ӕмӕ йӕ зиан йе ххуысӕй фӕфылдӕр уыджен. Мӕнмӕ кӕдфӕнды дӕр диссаг кастысты, кӕрдӕг ӕнӕвгъау ӕмӕ зыдӕй чи тоны, ахӕм адӕм. Цыма сомбон сӕхӕдӕг кӕнут сӕ кӕстӕртӕ ам нал сӕрджысты, афтӕ сӕм кӕсы. Ермох ашы стъӕлхо ӕнӕвгъауӕй куы скалӕм, уӕд стӕй дарддӕр тасы. Мыггаг дыууӕ ӕртӕ азӕй раздӕр нӕ дӕтты, ӕмӕ уӕд хъуамӕ ногӕй кӕд ӕмӕ куыд апарахат уа? Ахъуыды йыл кӕнут, алцӕмӕн дӕр, раст кӕрдӕг тонынӕн дӕр ис йӕхи гъдау. Уарзут уӕ Ирыстон ӕмӕ уын Хуыцау цы радта, уымӕй бузныг ут.